сан муьраг ма ю, сан тӀаьхьа бераш лазийнарг ма ю, дац тхуна. ТӀом болчу хенахь дуьнен чу бевлла, тӀом дон, дӀабоьдуш дуьнен чу бевлла дон. Цкъа дон, царна взрыв гина ма яц дон. Цкъа царна дон, адам дон, доьлхуш Ӏадийна. Цхьа Ӏовжийна бац уьш, хӀун ду ца хаьа царна. Царна дон, Басаев, Масхадов, Гилаев, интернет чохь хаза хабарш дуьйцуш гичхьана дон, уьш иза. Ас боху дон, любой театрехь дон роль играть еш волу стаг дон, цо любой роль ловза ма вей дон. А уьш актёрш, артисташ, спецслужб работникаш хилла нах ма бу шаьш дон. Шай законна дон, пачхьалкхана дон, кхета а бина, Ӏама а бина, хьабаккхийтина. Массо роль ловзо хаьаш дон. И цара роль ловзора аьлла дон, уьш. Суна уьш бойсу ас хьаьнца вахе дон, муьлхха вахе диалог йоху ас, нагахь сан уьш доказать ца дахь уьш. Ламаз деш ца хилла, Басаев Шамил ламаз деш хилла а вац. ТӀаккха о чём говорит дон, кхидӀа ваххабист дон, и ваххабист язар, и цхьа а ма язар дон, иза цу ламаз деш вацара. Масхадов дон, хӀинца тӀехь бен дон, ша дон, президент хӀоьттинчул тӀехь бен ламаз дан волавелла а вацара. Цунна дӀа ма хӀоьттина гуш ма дай, ламаз дӀа ма хӀоьттина стаг дон, охьал ма таьӀна и ламаз деш хилла ца хилла гуш ма дай дон. Суна ма хаьа и ламаз деш хилла воций дац дон. И беттахь дон. Цуьнан охрана хилла ма бу дон уьш. Мала а молуш, шайн дӀа а боьлху, схьа а боьлху, схьа а оьшуш дон. Лелла ма бу уьш дац дон. А хӀара дон, музал пачхьа муха юьйцу дон. Ӏен болуш дон. ТӀаккха дон, ламаз деш воцуш, шен луъург стаг дон. Пачхьалкх муха юьйцу суна ца дац дон. За, и мичара бойла царна, мичара хьа бакъо елла йийца. Басаев Шамил дон. Тхан дас Дала декъал войла дон. Вайгахь, чохь ток йоцуш буьйсар, хала ламаз де аьлча. Носки схьа а ца йохуш. Тема деш. О, чохь йовх ю. ПаргӀат ду хьайн, когара носки дӀа а яккхий хьайн. Ламаз де, хьо, вало хьайн. Аьлча. Ва, мегаш дара хӀара дон. Ламаз мегаш дара боху ду. Ахь массо а ма дон, Дала дина фарз дон. Мегаш ду дон, хьа, дон. Аьтто бацахь, хьа дон, йиш яцахь, шен-шен дон. Да, правила дац дон. Чу чохь дон. Хьа паргӀат йовхачохь дӀавуьйш волу дон. Когара носки дӀа а яьккхина, ламаз дон, ког хаза хьа била-била эцча. Аса боху дон. Цо ламаз дизгиш. Аса дон, хаьттинера дон, цу ламаз да ма ца хаьа дон, лар вахьа. Ай, дӀавала, кхуза, иза ламазан бабас деш боцу ца хаьа хьуна дон. Ца ламаз марха хуьлу ца хаьа дон. Басаев Ширван дийна ву. Даимана дон. И тӀе вогӀучу хенахь. Кхо Веданахь тӀом, пхьера тӀом болчу хенахь, президентский гварди йолчу хенахь дон. Даим тӀе вогӀучу хенахь, багахь цига гекбелла вара. И цигахь хилчарна массарна а хаьа хаьа. Постоянно спортивный чухула йогӀу, спортивный ваха хилар цунна дон. Беретти дон, тӀехула йогӀу военный йоккха куртка хилар, багахь сигега хилар даима. Воккханиг волуш хилар, зимниг волуш хилар. Цу гойчу пример, гӀиллакх доцуш пример, я, цу цхьа чохь Ӏийна ма ву со. Ас боху, цхьа бутт сов хан яьккхина, цхьа бутт-м точно баьхна, ши бутт тӀе мел хан ца хаьа цунна, со цигахь Ӏийна ма ву дон. Махкахь болу нах дон, Басаев. Ган дуьхьал болчу хӀултиго леташ кхайкха-кхайкхина цига иштта. Басаев сар дон. Вахара аьлла дон. Церан да Салман волччохь Ширванца Шамилца дӀавуьйш Ӏийна ма ву со. Суна хаьа, уьш цкъа а суна уьш ламаз деш гина бац боху. Ткъа ламаз деш ца хилча. Бусалба керста къастош долу дон. Хьо тоба динчул дан дезаш долу ламаз дон. И деш ца хилча уьш хӀу, це бусалба мича дуьйла? Це ислам, ийман мича дуьйла дон? Ахь хӀу гӀазават дуьйцу цо? ГӀазаватехь ара волуш волу стаг дон, дешицин цӀена хӀу ю ас. Массо а ларвалар гӀерташ. Вай ларлуш ду, аккха, тӀехь сакхташ дац, боху дац, вай массо, ну, делахь дон, гӀазават деш волу стаг дон, нисвалар гӀерташ, по крайней мере дон. Ас хьан ма аьлла, со селхана со зина волуш, со 18 шо долуш, ас 30 шо долуш дон. Ас аьлларг, со аьлларг дон, сразу. Вот Кадыров хӀара боху, хӀинца хӀара боху. Ас дӀабоху. Кадыров цӀелли цӀа а дон, нагахь санна корта галбоккху лелийнехь, спирт кхетта йолу хӀума, хаа а хууш, лагал чу яьллехь, ле наркотик, ле узуш йолу хӀума, цхьа хӀума, сехьа, лаг чу чекхъяьллехь, тӀаккха со бехке ву, нагахь санна Кадыров зина деш волахь дон. Кадыров дон. Дала бохучун тӀехь суннат тӀехь нислуш вацахь, тӀаккха со бехке ву, да, дон, суна эша локхуш хаза хета, хила вовш хаза хета, тӀаккха дог ой туха а ло, карцах йолу хаза а хила. Жимтаг ма ву со, могуш ву, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу дац дон. ТӀаккха дон, вай толамаш. Дала хьарам дина хӀуманех дона лардала а гӀерта, хьанал дона совдовла а гӀерта дона, важа долу хӀума ша дешше дона, балтало шу дац дона. Да, салам дона. Даже селхана ас шу тахана селхана лер дийр дац ас дона. ХӀора дийнахь тӀекхеча дай дона, массо а дона. Селхана айса динарг, ас тахана допускать дийр дац дона. Селханчул а тахана мышление, взглядаш, видение, массо а кхеча агӀор ду-кх сан. И хӀора тига юй ма хаьа, цу нисвала гӀертачунна. Нисвалари, тӀаккха кхетари, цуьнан конечность ден яц дона. ТӀаккха Делан болх дона, хьо цу тӀаьхье гӀерташ, цуьнца нисвала гӀерташ, цуьнан чаккхе ян яц дона. Цуьнан масаллаш хӀора агӀор дона. ТӀаккха дона, къинхетаме хиларца, майра хиларца, комаьрша хиларца, доьналла хиларца, вайн охьа, вайн дона, пайхамар дӀаваьллачул Делан салам, цуьнан асхьабаш ма бу дона. Абу-Бакр Сиддикъ, Ӏумар, Ӏусман, Ӏела дона, ша берш дона. Цара церан хӀоранга ахь церан, уьш муха хилла те аьлча, хӀоранга цхьа хьаэцар масал ду дац дона. Цунна нисдала гӀерта деза кхой дац дона. Ца деза вай дона, кисана уьш хьа а даьккхина дона. Ямарт дона, маца хилла вай вара дайшкахь дуьйна дӀа ала, иштта цкъа ас хезна дац шен да вийна мостагӀчун тӀехьа тӀе букъ йолу тухуш хилла-кх вай дайша. Эхь хилла-кх и дона. Шен да вийна мостагӀа шен керта иккхича, шен гӀо оьшуш дона. И цунна хӀума дан йиш ца хилла-кх вай дона. А хӀара тахана дона. ХӀоттахь стагана дона, хьа а даьккхина, уьш къайтана дона, со гӀазот доккхуш ву. Цунна гӀазот вуй ма цара дона. Делан неӀалт хилла тобанах ю дона. Цара ладоьгӀна. ЛадугӀу меттиг кхочуш ма вац и дона. Телевизор чохь, радио чохь, интернет чохь, массо а меттехь дона. Къуръано бохург, суннатехь дерг дуьйцуш Ӏаш ма ду дийнахь, буса. Ва алейкум салам. О, къа ша дерг дона. Как раз сам кхетта. Со дона, цай да урс гӀаттан дона. Вай тхан накъосталлеш дона. Лазарбеш болх ца тӀе ван. Я, ца диг боху сотрудникаш дона. Цхьа инспектор га и дона, тӀаккха лахьозан дона, цо герцо ши шай дона. Цхьаъ дийна, цхьаъ лазийна болх. Хабар дуьйцуш, цигара хьаш хьавохуш воьлла дона. ХӀокху тӀе телефон хьажийна дона. ХӀокхунна и шайтӀанаш дона. Лаьцна дуьйцуш вара дона. Дона, иштта дона. Вай вара дайшкахь дуьйна дӀа дона. Ас боху суна букъ тӀе урс оцуш дона, таг дона. Тешнабехк бан дона. Цул яхь долуш. Цул дона. Цул сийсазам. Сийсазам цхьа а ца хилла-кх дона. Шуна шу Ӏелам нах ду дона. Даима дона. Ӏийна долчарна къонахойш масала юкъал дуьйр дела дезаш ду. Хьа даьккхина ас боху, вала, цул теша бе. Цул сийсазам. Сийсазам, цхьаллиг цхьа. Вайн даима дийца и ду-кх дона. Тешнабехк дона, ларбалар дона, уггар чӀогӀа дона, тешнабехк бан мегаш ца хилар дона. Хьан да вийна мостагӀа валахь букъ яхна тухуш ца хилла дона. Я керта иташ дона, орца аьлла дона, цу накъосталла деш хилла, цу куьг и ларвеш хилла бохуш дона. Даима и дуьйцуш хиъна вай дона, хӀокхара дона. Иша, цхьаверг мостагӀа хуьлу боху, цхьаверг оцу мостагӀчун даржехь ву ала йиш йоцуш, оццул бӀе хӀума хуьлу аьлла. ХӀунда аьлча мостагӀчо, хьоьца цхьа правилаш олу-кх цунах. ТӀеман правилаш елахь, девнан правилаш елахь. Правилаш ма ю массанхьа. И правилаш ларйина. ХӀорша кхин цхьа а правилаш яц дуьнен чохь. Я шарӀаца, я динца, я гӀиллакхаца, я Ӏадатца, я къонахчаллица. Хара хӀун дийр дацара ала. ХӀан, и дийр дац цара ала йиш йолуш доцуша, цара дийр доцуш хӀума дац. Делан мостагӀий. ТӀаккха шен хьанал къахьегаш, бен дац, нехан маьрша ларош хийла, нехан низам ларош хийла иза. Волуш волу саг вийнера аьлла, иза гӀазот ду. Жоьжахати ю-кх цо яьккхинарг. Ша ма-дарра иблис ду-кх. Из, хӀин дона, Жифри веанчу хенахь дона, и Жифрица дона, шайх дӀасавечу хенахь, хӀора лаьттачу сотрудникан дона, со теша. Куьг айбар цо, уьш олий дона. Цо дона, хӀора уьш цара бӀаьрг дона, ца еш йолу наб церан, хӀора секунд дона, гӀаза дӀаязъеш ю да дона. Уьш ийсалуш нах бу дона, цундела аса хьан хӀунда гӀотта хьан аьлча дона. Хьо царна уьш, дона, вай уьш гӀазотехь лаьтташ ма бу уьш, уьш ялсамане йоккхуш нах ма бу уьш дона. Муха сий дийр дац цара. Шайх Жифри дона, воккха дона, Ӏелам стаг ву дона, пайхамар цӀийна ву, Делан салам-маршалла дона. ХӀора сотрудникан тӀех волчу хенахь, куьг, хьалагӀоттий дона. Цхьа ишар юргӀа цо дона, царна дона, сий дарца дона. ХӀорш дона, лаьтташ волу стагана дона, дӀа а хӀоттана стажировкехь волу дона. Карахь герз дац цунна дона. Дубинка бен карахь хӀума яц цунна. Лаьтташ волу хьажа а цунна карахь хӀокхунна герз дац, хӀокхунна уьш къотӀа мегар ду вай, удар вуйшина уьш къотӀина аьлла дона. И шен дона, дехьо лаьтташ волу дона, сотрудник а, и гамаган шен Ӏа яхь, тапсийтина дона. Ю тӀех волчу Росгвардехь волчу ву дона. ГӀо дина дона, иштта, Дала кхин ца даьржина аса. Ас боху дона, дика хӀума дона, хьалаца Ӏамо дезаш долу вай дона. ДӀадуьйцуш ма ду, ас боху дона, Ӏеламчу наха дона. Телевизор чохь, радио чохь, соцсеть чохь дона. ДӀадуьйцуш ю бакъо дона. Лаха шен бакъо езаш хилча, тӀаьхьавала. Герма, меттиг ма ду, хьан, центр дӀайиллина лаьтташ муфтият ю, маьждиг чохь имам ву, даим дона, хьуьжар, важа, маьждиг чохь, интернет чохь, любойчун хаттар дан йиш ю. Цхьа хӀун ю ца хууш, мичара яьлла ца хууш йолчу хӀумано дуьйцуш долу хӀума ду хьалаца дона. Там же на букву. ХӀун ца тоьаш дезаш бу дена? Хьан кеспеш хӀун тоьаш дена? Тахана иза дена. ХӀун ца тоьаш бу де муфти дона? Дела, иша, царна ца тоьаш де, эггара хьалха ийман ду. ТӀаккха ийман нагахь санна цаьрга далахь, царна гӀиллакх далахь, хьекъал далахь, Ӏуналла далахь, тӀаккха и хӀорш установка бевр бацара. Делахь, хиллий те шина хьалха, вай хьуна турпал лелийна, тур тоьхначунга хаьттина, хӀун туьйхи ахь кхунна аьлла. Хаьттича цо, ялсамане йоккхуш ву ша аьлла цо. Цунна тур тоьхнарг мила вен а вийна ялсамане йоккхуш ву, хьажа? Пайхамар Дела Ӏалайхиссалам ден девешин кӀант ву, виъло халифа ву, ялсаманца кхаъ баьккхина ву, инзаре даккхий хӀумаш ду-кх цуьнгахь Дала делла. И вен а вийна ялсамани чу воьдуш ву ша, боху цо. Дагахь Къуръан хууш ву цунна тур тоьхнарг. ТӀаккха иза шайтӀанаш ду вай. Ӏумар вийнарг. Ӏумар вийнарг. Ӏусман вийнарг. Хьусайнара уьш байинарг. Уьш байа а байина, ахьа и боху, и Ӏела вийначул тӀаьхьа цхьа хан дан яллалц, и Ӏела ца везаш болуш наха шайн момсарш тӀехь цунна неӀалт кхайкхош, хутбанаш а доьшуш. ТӀаккха и белхаш бина. Наха-м лелонца вон хӀума дуй те аьлла, лела а дина, тахана вайн тӀе кхаьччи, и санна йолуш хӀумаш юкъе йовларо, уьш хиларо а, бакъонан нур дӀадойур долуш дац. Нур хьакхетта даьлла ду, иза малх дӀакъовлур буй хьоьга, къовлур бац, кхин дӀакъовлур дац нур. И санна, шайтӀан новкъа волуш волу стаг, уьш вайга хаьтташ вай уьш хилийтар бацара, дӀа, тахана вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, Дала Ӏалаш войла, веза хила волчу Дала. Иза вовшийн кхаддог дац тхан, Дела, тхуна хӀо меттехь динца накъосталла дезара, хӀара дан лаьара тхуна, хӀара хьуьжар ян лаьара тхуна, кхузахь Къуръан хьехийта, кхузахь хьадис хьехийта, кхузахь кхидерг хьехийта лаьара тхуна, хӀара хьехархо валаво лаьара тхуна, хӀара дан лаьара тхуна, оха аьлла долчу хӀуманна цхьа хӀума кхо кхоа дина дац. Дуьненан агӀор, къахьегара агӀор, муьлххачу агӀор и цӀа дан а дина, дуьсуш ма дац, и юха лелош ма дуй, хӀора дийнахь, хӀора дийнахь лелош ма дуй, иштта хьаихуш мутаӀаламаш болуш, хьуьжарш лелош ю, университет лелош ю, институт лелош ю, шадерг лелош ду. ТӀаккха хьо дин дезаш араваьллахь, хьо Дела везаш араваьллахь, цкъа Дала хӀун боху хьажа хьан олий. Хатта, хьайн лаьа провокационный хаттарш ло, хьайн луъу хаттарш ло хьан олий, къовса а ло хьайн лаьа, телефон чул къовсало. ТӀаккха Ӏелам саг бакъ ду цхьа хӀума, Ӏуьллу цхьа екаш цхьа хӀумаш хуьлу Ӏилма а доцуш, ахь цаьрца дӀадийцича, хьадийцича, ахь дӀадийцича царна хӀун ду хуур доцуш. Ӏелам саг, муьлхха Ӏелам саг хьан волу, хьан хӀотта, хьайн лаьа муьлххачу агӀора а бен дац и. Вай бакъонна тӀехь ду, бакъо дӀакхайкхина а ду, цу тӀехь а лаьттар долуш ду Дала мукъ лахь. Иза бакъдолуша, цхьа саг дакъазвалар, иза вайн халахета, вай ницкъ кхаьчча вай валийтур вацара иза. Шайн ницкъ кхаьчча, оцу пайхамар асхьабаш бовлуьйтур бацара и нах дакъаза. Делахь церан а ницкъ ца кхаьчна, бакъду цара бакъо дӀа а ца юьйцуш бевлла бац уьш а дакъаза. Вай догӀун, и дин лардеш уллехь, гӀиллакх ма хилла вай догӀун. Хилла. Ӏадаташ хилла-кх вай дин лардеш догӀун. Цун улле дӀахӀотта, дӀа бохам хилла лаьтташ. Цундела вай, вайна и динца нийса доцу дела, и тешнабехк догӀун, Исхьенахь бина дела, Турпал Ӏелана, Ӏумарара Ӏусманана догӀун, дела, царна и тешнабехк бина дела, вай дайшца лар ма дина вай догӀун. Букъ тӀехьа урс догӀун, топ тоха мегар дац догӀун, и эхь ду, и бохуш, и эхь бохуш долу хӀумано лардеш хьан ма дина дин догӀун. Вай хӀаллакдичи хӀокхахь. Аша хьадийса догӀун. Мельница йош догӀун, догӀун, Ӏеламнах бойуш догӀун, хилла меттиг ма яй догӀун. Тахана хӀокхахь вай догӀун. Хьуьжар ю догӀун, муфтият ю, маьждиг ду, хӀинца догӀун. Дала мукъ лахь хӀинца как раз догӀун. И боьхуш хӀуманах догӀун, Дала цхьа дика болх бан догӀун. Иштта хӀинца хӀара санна йош догӀун, Ӏайшаца вай догӀун, дуьйцу хаза дацахь догӀун. Музей догӀун, Къуръан дац догӀун, цуьнан музей догӀун, иза догӀун, вай дӀа. Мича хенахь хьо чохь догӀун, пайхамар догӀун, аса чохь выставка йош, иштта догӀун, хаза, Аллаху акбар. Предложение йина догӀун, иштта. Мегар дарий дон, аьлла, иштта хӀокху цхьа территори тӀехь хьалха вай хьалха. Бисне, иштта мегар дарий дон. Да, мукъалахь вай дон, аша бакъолахь дон, иштта хӀокхахь, иза юккъахь цхьа хьажа, метта хьажа, тахана дӀакхелхина волу кӀентан цӀарах дон, иштта дон, Къуръан, музей, старый Къуръан, цхьана чохь Къуръанаш дош, вукху чохь дон, лекцеш йоьший дон, иштта дон. Иштта дон, выставка я йиш йош дон. Дела, боккха а болуш. Иштта боху. Муха ду. Вайна бусулбанашна массарна хаа болуш хӀума ду-кх, хьажа. Цхьана меттахь музей яц Къуръан дон, вайгахь дукха старинный Къуръанаш ду, вай дон, дӀа са дӀа мачча ду, юкъа дойла. Муха дойла юкъа хьажа йиш дон. Дон, вай хьалха дон, музей хьалха дон. Вай Ӏийд дон. ХӀусамаш муха чин, и чин хьа чуьйри йири вай, чохь дон. Ца виш Алхьамдулиллах, ава, алхьамдулиллах, И да дийх дай вай да? Алхьамдулиллах, Дела, Дела. Дала, дон, цара дон, дама, гӀули хали дон. Из дон. Цуьнан цӀарах дон, иштта. Иншаллах. Къуръан цхьа дон. Шен дуьхьа дойла, весхо. Из дон, как раз дон. Хьа дагвер боху, хьа боху, дон. Момент дера. Из хӀинца муха нисло, хьажа? Хьан амрунца вай яздайтина Къуръан ду-кх вай, куьйга яздайтина. ХӀинца цу тӀехь вай именно хӀора Къуръан, ша цхьа Къуръан ду делахь, гондахь йолу оформление хийла иза, яздар йоза хийла иза, именно хаттат и каллиграф лаца а лоцу яздойту, Дала мукъ лахь, нохчийн цӀарах, мусхьаф. ХӀинца ийна йолушехь, как раз и болх чекхбер бу. Иза чу вахьа буьллуш вай. Дага дон, Ӏайшас сон, судья я, и сон. Ла, ша садина ца ая, ца Къуръан, ца музей дон. Библиотека, видишь, музей, библиотека, дон. Чу дон, ан ца а вот, Къуръан чу, ду а, чу лекци шу, дон, дон. И ца ди, дон, а вай, аса чу а яхана, хаус, дон, мяч чу бо, шей, да, ла дон, дон. Вай, ца хуучарна, вай ладугӀуш болчарна хазийта, ахьа, окху махкахь Къуръанца ахьа дӀаболийна болуш болу болх бахьана долуш, хӀинца хьафиз школашкахь дуьйна болу болх бахьана долуш, хьастагӀа а цаьрца цхьаьнакхетта къамелаш деш Ӏийнера. Оха дуьнен чохь масийтта, вайн ма-хаъара, риваят, къираат хуьлу, тӀаккха оцу Къуръанан. Дуккха ижазаташ йолуш. Ижазаташ йолуш. ХӀинца и дӀахьехар, муьлхха махкара нах хьабаьхча, масийтта къираатехь ижазаташ йолуш. Оцу тайпана уровень а ду-кх вай. Дукха чӀогӀа лакхаьлла, Делан къинхетамца. ХӀинца вай махкара, Россия къовсабала бахана, кхо и первое место яьккхина. Хьалхара кхо метта, кхо и хьаяьккхина, хьабаьхкина. Ӏилманца вай хьуьжарера къовсабала бахана, хӀинца и дуьйцуш хьавогӀуш ву тховша. ТӀаккха хьалхара ши меттиг яьккхина, хьабаьхкина. ТӀаккха и бу-кх Ахьмад-Хьаьжин толам, Къуръан, Ӏилм, хьадис, суннат, массо а агӀор. Кху хӀун оьшу стагана?